Pocas arañas son tan reconocibles como la viuda negra, con su abdomen negro brillante y la icónica mancha roja en forma de reloj de arena. Se distribuye en casi todo el mundo, desde América hasta Europa, África y Oceanía. El veneno de la viuda negra es 15 veces más potente que el de una serpiente de cascabel, aunque inyecta una cantidad mucho menor. Ataca directamente el sistema nervioso, provocando dolor abdominal extremo, calambres musculares, sudoración, náuseas y, en casos graves, paro respiratorio. A pesar de su fama, la mayoría de las víctimas sobrevive con tratamiento médico. Lo curioso es que solo la hembra adulta representa un verdadero peligro para los humanos.